Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdatan min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz teleseyircilerimiz, Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh dep cümleñizni selâmlayım. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge qısqa bir şekilde cevap bermege tırışamız. Bugün teleseyircimiz bizlerge güzel bir sual soray, dey ki, Fitre sadaqasını men öz qardaşıma bere bilemmi dep soray. Güzel bir sual, bilesiñiz, işte musulmanlar er vaqıt yaqınlarına yardımcı olmaq kerekler, sadaqa bermeleri kerekler, zekâtını bermek kerekler. İşte fitre sadaqası da aslında zekât kibi, işte zekât kimge berilse, onlarğa berile. Amma bunıñ yanında baqıñız, işte asıl olğan şey er sadaqada, er fitrede, er böyle zekâtta nedir? Tabi ki, muhtac olğan adamğa yardımcı olmaq. Birincisi, ne baqacaqmız, bizim qardaşımız muhtacmı, yoqmı? Eger qardaşımız muhtac olsa, o vaqıt, tabi ki, eñ birinci oğa bermek kerekmiz fitre sadaqasını. Ne içün? Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Er hangi bir sadaqanı birisine bergeniñiz vaqıt, siz, meselâ, bir sevap qazanasıñız, amma öz doğmuşıñızğa onı berseñiz, eki tane sevap qazanasız. Ne içün? Çünki arañızdaki sıla-i rahim dep deyler bunı arapça, yani soyluq bağını qoparmaysıñız ve onı küçlendiresiñiz. Onıñ içün eger varsa bizim qardaşımız, ağamız ve o muhtac olsa, eñ birinci oğa bermek kerekmiz. Lâkin mında sorarsıñız, amma bar ki bu yaqınlarımız kimge biz berip olamaymız? E, doğrudır, baqıñız, biz kimden kelgen olsaq, kimdir bunlar? Ana, baba, qarbaba, qartana, üstten olğanlarğa biz onlarğa bu sadaqanı berip olamaymız. Ne içün? Çünki onlarğa baqmaq bizim vazifemizdir. Bunıñ yanında bizden olğanlarğa, yani bizden endi çıqqanlarğa da biz onı berip olamaymız. Kimdir bunlar? İşte, bala-çağalar, torunlar, torunçiler, bunlar da bizim soyumızdan kelgeni, bizden kelgeni içün biz onlarğa berip olamaymız. Bunıñ yanında apay-aqay, onlar da bir-birine berip olamaylar. Lâkin bunıñ yanında menim qardaşım muhtac olsa, öz qardaşım, men oğa bere bilem. Başqa qardaşları da aynı şekilde bere bilem, iç bir sıqıntı yoq. Müim olğan, onların kerçekten de ihtiyac sahipleri olması, fuqare olmaları, o zaman onlarğa berile bile. Allahu Teala kerçekten soyluq bağlarımızı qaviy eylesin, sadaqalarımıznı, zekâtlarımızı qabul-i maqbul eylesin inşallah. Kerçekten de bizim bergenimiz kibi, onıñ yanına barğan vaqıt cümlemizge de öz balaban-balaban işte cennet nimetlerinden bizlerge bersin inşallah. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.